Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tide wroko 14 fu december, presidenti Chandrika Persat Santokhi pusu start a wroko fu bow difrenti kantoro oso. A seremonia momenti ben de a hari fu a krosi fu sori wi ala a nen fu Staatsraad kantoro di e seti kon baka, renoveer now ya so. Moro srefi wantu wroko di ben kon klari ini a ten di psa ben tapu nanga ofi sekanu oplevering. Bifo pagara sutu, bifo wi winsi makandra wan bun nyunyari, tripartiet akkoord dri ede agri fu granlanti regering, wrokoman orga nanga bisnisman orga e go kruderi sociaal vangnet. Munde 13 december den bigin nanga a pristeri fu sosafo ministri Uraiqit Ramsaran, di pristeri sori skrifi nanga nomru fu AKB, stonti fu mofina famiri nanga malengrisma. Sosrefi baso premi, covid stonti, nyanpakket nanga skorotas project ben de na talmenti. Te a mun disi tapu, dan wi skeer nanga vaksin covid koti, bika a covid dresi maksin leigi a ten dati. Dati Ragafiei Asin fu Nationaal COVID-19 Coördinatieteam e opo en ati na nyunsuman konferensi tra dei. Den covid koti di wi e taki na Pfizer nanga Moderna. Na fu di sma e lon kon teki a covid koti baka di den si ofu a covid e weri udu koto gi yonguwan nanga gangan, gi mati, kompe nanga famiri, e poti tan na baka famiri ini rowkrosi, beri paiman nanga moro srefi sari, dan yu kan ferstan tak' a covid koti e kba. Nyunwan bestel, wi e hori wi ati fu a doro biten, dati Asin e gi en. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.